siab txais tos tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus txais rov qab los sib ntsib nyob channel Hmoob News TV lub sij hawm no thiab. Hnub no hnub 16 hnub 10 hli ntuj 2021, kuv Haj Meej Vwj Thoj zoo siab txais tos peb txhua leej txhua tus thiab. Ua ntej no yuav coj peb mus tham raws li cov ntsiab lus ntawm no. Ua ntej thib ib yog tham txog cov koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 rau ntawm cov me nyuam muaj 18 xyoo rov qab nqis mus hauv. Txuas ntxiv no mus kuv coj peb los tham txog lub sij hawm no ne teb chaws Nyab Laj ho txais los pes tsawg li koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 lawm. Txuas ntxiv no mus qhov thib peb kuv coj peb los tham txog teb chaws India muaj kev mus los thiab kev ua hauj lwm ho yuav zoo cas mus lawm. Dhau ntawd yuav coj peb tham txog qhov plaub hais txog tau tag ib qhov nyob rau ntawm teb chaws Afghanistan ua rau ntau tus tau tag sim neej rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd xov xwm tau tshaj tawm hnub 16 hnub 10 hli ntuj 2021 no hais tias lub sij hawm no nom tswv theem siab nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj lawv tau khiav mus sai li sai tau rau ntawm kev muaj cov koob tshuaj los rau ntawm cov me nyuam yaus uas muaj li 18 xyoo nqis rov qab mus hauv. Xam pom raws li ntawd xov xwm tau qhia rau peb ob peb hnub ntawm no hais tias cov me nyuam uas muaj li 12 xyoo nce mus txog 17 xyoo yuav tau txais li koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 li thiab. Yog li ntawd xov xwm kuj tau tshaj tawm hais tias txhua lub xeev uas nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj yuav tsum tau ua ntaub ntawv xa cov me nyuam no npe mus seb ho yuav muaj pes tsawg li. Dhau ntawd xov xwm hnub no, hnub 16 hnub 10 hli ntuj 2021 lawv tau qhia hais tias tau muaj li 780 txhiab leej ntau tus cov me nyuam yaus ntawm no tau txais li cov koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19. Dhau ntawm no yog cov koob tshuaj uas yuav los pab rau cov me nyuam uas muaj li 12 xyoo mus txog li 17 xyoo uas lawv yuav muaj feem los txais li koob tshuaj tag nrho ib yam nkaus rau lub sij hawm no thiab. Yog li peb paub tau lub sij hawm no kev kis kab mob COVID-19 nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj tau tsawg zog lawm yog ib qhov uas zoo siab kawg nkaus li thiab. Dhau no kuv coj peb mus tham txog qhov thib ob yog hais txog lub sij hawm no ne teb chaws Nyab Laj tau txais muaj pes tsawg li koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 rau lub sij hawm no lawm. Dhau li ntawd xov xwm tau tshaj tawm hnub 16 hnub 10 hli ntuj, lub sij hawm uas muaj li 14 teev yav tsaus ntuj nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj tau txais muaj li 61 lab leej 86 txhiab 137 cov koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 rau lub sij hawm no lawm. Yog ib qho uas peb paub tau tias lub sij hawm no teb chaws Nyab Laj tag nrho cov pej xeem ces tau muaj ze li 100 lab pej xeem nyob rau teb chaws Nyab Laj, tiam sis lub sij hawm no ces tau txais li 61 lab koob tshuaj lawm, yog ib qho uas zoo siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd nom tswv theem siab lawv kuj tau qhia tias lub sij hawm yav tom ntej no feem coob cov koob tshuaj los rau kev tiv thaiv kab mob COVID-19 ntawm no, ua ntej ntawm no yog cov tau txais ua ntej yog cov laus neeg uas tau muaj li 50 xyoo nce saud mus, yog lawv yog cov uas muaj peev xwm yuav los tau txais cov koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 rau lub sij hawm no thiab. Dhau li ntawd peb paub tau tias lub sij hawm no teb chaws Nyab Laj kev kis kab mob COVID-19 tau tsawg lawm thiab ib hnub tau xam muaj li 300 mus txog li 400 tus, 4,000 tus lawm xwb. Yog no ib qhov uas nom tswv theem siab los kuj tau ua zoo rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 rau lub sij hawm no thiaj muaj tsawg zog li. Feem coob yog Ho Chi Minh City, Bình Dương thiab Đồng Nai ntawm no yog lub cov xeev uas yav tag los uas peb tau paub hais tias kev kis kab mob COVID-19 huam vam loj kawg nkaus rau lub sij hawm no, tiam sis lub sij hawm no lawv tau ho muaj kev tiv thaiv rau yav tag los ho ua kev kis kab mob COVID-19 ho nqis zog thiab yog ib qhov uas zoo siab kawg nkaus li. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav coj peb mus tham txog qhov thib peb hais txog teb chaws India qhib kev mus los thiab qhib kev ua lag luam thiab mus ntau yam nyob rau ntawm teb chaws thiab kev pe hawm ntau yam uas cheem tsum nyob rau teb chaws India ho yuav zoo cas mus. No xov xwm tau tshaj tawm rau peb paub hais tias lub sij hawm no nom tswv theem siab nyob rau teb chaws India lawv tau muaj lus ceeb toom hais tias lub sij hawm no lawv tso kev mus los, kev ua lag luam, tsis txwv pej xeem nyob rau ntawm kev mus pe hawm lossis mus thov tswv thiab ua ntau yam cov uas kawm ntaub kawm ntawv li cas los xij muaj neeg coob lawm lawv tso rau txhua tus thiab pej xeem ntawm no lawv tau mus lawm, yog ib qhov uas neeg coob kawg nkaus li rau lub sij hawm no. Yog li peb paub tau tias lub teb chaws uas India ntawm no yav tag dhau los tseem muaj kev kis kab mob COVID-19 huam vam loj kawg nkaus li thiab. Yog ntawd lub teb chaws ntawm no yog lub teb chaws uas muaj li 1 million txhiab tus neeg nyob rau ntawm teb chaws India ntawm no es lub sij hawm no, tiam sis lawv kuj tau txais li cov koob tshuaj rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 tau muaj li 1 million cov koob tshuaj lawm thiab yog ib qhov uas zoo siab kawg nkaus li rau teb chaws India uas tseem muaj kev tiv thaiv thiab muaj cov koob tshuaj los rau ntawm faib rau pej xeem txhua leej txhua tus thiab. Tiam sis tsis tas li ntawd xwb, nom tswv theem siab uas yog Narendra Modi nws tau muaj lus ceeb toom hais tias lub sij hawm tom ntej no yuav tsum ua 100 hnub no mus yav tom ntej no yuav tsum muaj kev tiv thaiv kab mob COVID 19 heev dua qhov qub uas lawv tau los tiv thaiv thiab. Dhau li ntawd thiaj li kov yeej cov kab mob COVID 19 cheem tsum ntawm no thiaj li tsis ua kev huam vam loj ntxiv thiab. Pej xeem txhua leej txhua tus thiaj yuav tau noj qab nyob zoo rau lub sij hawm uas muaj kab mob COVID 19 nyob rau nram teb chaws India rau lub sij hawm tom ntej xwb. Yog li ntawd, tau hnub thib 11 hnub 10 hli ntuj 2021 no, thaum uas muaj neeg coob coob ntawm no ces cov tub ceev xwm lawv kuj muaj lus nqua hu nyob rau ntawm xov tooj los nyob rau ntawm saum huab cua, nyob rau ntawm cov cheeb tsam uas koj tau hnov lawv tau tshaj tawm hais tias lub sij hawm tom ntej no tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj mus rau ntawm cov uas nyob rau ntawm teb chaws India, cheem tsum yog tsis txhob mus neeg coob coob ua ib tsam kis kab mob COVID 19 rau koj tus kheej ntawm no thiab. Yog li ntawd xov xwm uas yog nom tswv theem siab los rau ntawm cov tub ceev xwm uas lawv saib tsev, lawv saib kev mus los ntawm pej xeem lawv tau muaj lus ceeb toom rau lub sij hawm no xwb. Txuas ntxiv no mus kuv yuav coj peb los tham txog qhov thib plaub yog hais txog tawg loj uas nyob rau ntawm teb chaws Afghanistan ua rau ntau tus tau tag sim neej rau lub sij hawm no thiab. Yog li xov xwm tau tshaj tawm rau tag kis sawv ntxov hnub 16 hnub 10 hli ntuj 2021 no hais tias tau tawg ib teg loj nyob rau ntawm lub tsev pe hawm nyob rau ntawm teb chaws Afghanistan ntawm no, ua rau muaj li 32 tus tau tag lub neej txoj sia rau ntawm tag kis sawv ntxov hnub 16 hnub 10 hli ntuj 2021 ntawm no thiab. Dhau li ntawd tau ho muaj li 53 tus uas lawv tau raug sab thiab tau mus tsev tshuaj tsev kho mob lawm. Yog li qhov tawg no yog qhov tawg thib ob uas yav tag dhau los uas peb tau pom tau paub hais tias teb chaws Afghanistan tseem tawg ib teg uas loj dua uas muaj 40, 50 ntau tus tau tag lub neej txoj sia ua dhau lub thiv yav tag los thiab. Yog li ntawd ntawm no yog cov uas lawv sawv los kev los tsim txom rau ntawm teb chaws thiab sawv los ua plaub xwb. Ntawm no yog ib qhov uas nom tswv theem siab nyob rau teb chaws Afghanistan lawv tau muaj lus ceeb toom li ntawd. Yog li ntawd, vam thiab cia siab tias lub sij hawm tom ntej no nom tswv theem siab lawv muaj kev tiv thaiv lossis cov pej xeem uas nom tswv sawv los kav rau teb chaws Afghanistan ho yuav muaj lus kev pab thiab muaj lus kev soj ntsuam thiab ho yuav ntes tau cov neeg uas sawv los ua plaub los ua rau ntau tus tau tag lub neej txoj sia rau ntawm teb chaws Afghanistan lub sij hawm tom ntej xwb. Yog li ntawd dhau ntawm cov xov xwm no kuv yuav qhia rau peb paub hais tias lub sij hawm no kev kis kab mob COVID 19 tseem huam vam loj tuaj nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws txhua lub teb chaws los lub sij hawm no thiab, tiam sis feem coob yog nyob rau teb chaws Amelikas los rau txhua lub teb chaws uas lub sij hawm no tseem muaj cov uas kis kab mob COVID 19 tsawg zog thiab yog ib qhov uas zoo siab. Dhau li ntawd qhov uas cov xov xwm ntawm no uas kuv muab los muab qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej pom qhov twg uas nej tsis nkag siab, nej xav noog tau, nej ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam muab los teb thiab muab los qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau pom tau paub rau lub sij hawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd muaj dab tsi peb mam rov qab los sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Yog li sawv daws nyob zoo, peb mam rov qab los sib ntsib dua.